kgolo tsa lekala la bophelo Jemina Mphoso ya ikarabellang phanong ya mangolo a ho hweba ka matekwane le ramolao wa lekala leo Sello di latola bosehla hore di tseba letho ka mangolo a 75 a fanoeng a sa lefelloa ho bile ho sa latelwa molao. Ditaba tsena di hlahelletse tulong ya komiti ya parlamente ya boiketlo ba setjhaba ka laboraro la beke ena moo komiti e sibolotseng hore naipene e ka hodimo ho dimilione tse 30 tsa maloti tsa ho fumantshwa mangolo ao ha ho tsejwe moo di teng le hore na di lefellwa ho mang. Tlhaloso e re dikhamphani tseo di lefisitswe naipene e dikete di makgolo a 500 tsa maloti tse ding dikete tse 100 ho fumantshwa mangolo ao empa tjhelete eo ha e tsejwe ha ka lehlakoreng le leng di sa lefe lekgetho empa di hweba Lesotho le ka ntle ho naha. Tlaleho ka Diteboho Hlakane.